D'un côté, l'ancienne Stilo, très anguleuse. De l'autre, la nouvelle Bravo au galbe très latin. Desservie par son physique, la Stilo n'a jamais rencontré le succès. A l'inverse, la nouvelle Bravo mise beaucoup sur ses lignes. Arrivée sur le marché français le 17 mars dernier, cette nouvelle Bravo n'a qu'une ambition, dépoussiérer le segment C chez Fiat et faire oublier sa devancière. La tâche ne devrait pas être trop difficile, mais Fiat s'est pourtant fixé des objectifs plus que raisonnables, s'approprier 2,5% du segment C en France, soit 7000 voitures en 2007 et 10 000 en année pleine. Pour y parvenir, Fiat dispose d'une large palette de motorisation. Un petit 1,4 litre essence de 90 chevaux qui sera bientôt rejoint par deux nouveaux moteurs turbojet, 220 et 150 chevaux, mais surtout 3 moteurs diesel 1,9 litre de 90, 120 et 150 chevaux. Pour cet essai, nous avons retenu la version 120 chevaux, plus puissante que la 90, trop juste pour les 1320 kg de la Bravo. Elle est aussi plus agréable que la version 150 chevaux, trop brutale. Les accélérations sont franches, la puissance est bien passée aux roues. Vivante, cette Bravo ne pêche que par sa boîte 5 vitesses. Ses rapports, trop longs, auraient mérité un meilleur étagement ou une boîte 6 comme sur la version 150 chevaux. Niveau consommation, il faudra compter sur 5,3 litres au 100 km en cycle mixte pour un rejet de CO2 de 139 grammes par kilomètre. Enfin, sur le plan des performances, cette Bravo atteint 194 km/h en vitesse de pointe et accélère de 0 à 100 km/h en 10 secondes 5. Saine et sécurisante grâce à sa coque très rigide et à ses suspensions ni trop fermes ni trop souples, la Bravo ne pêche que par un très léger sous-virage. Côté sécurité, tous les équipements et aides sont disponibles de série ou en option. Notre finition Émotion disposait par exemple de série de 6 airbags, du régulateur de vitesse, des antibrouillards et de l'ABS. Mais le véritable point fort de la Bravo, nous le disions en début de reportage, c'est son look. Fine, racée, élégante, cette nouvelle Bravo joue sur les courbes et les rondeurs, tout en restant affûtée, dynamique. La face avant, qui reprend fidèlement l'évolution stylistique démarrée avec la Grande Punto il y a 2 ans, mêle classe et sportivité, un peu à la façon d'une Maserati. Au centre de la calandre, très fine, trône le nouveau logo Fiat sur fond rouge. L'ensemble fait un peu penser à une Alfa Romeo, c'est dire si l'on est loin de l'ancienne Stilo. À l'arrière, on retrouve de gros optiques arrondis, clin d'œil à la précédente génération de Bravo. C'est d'ailleurs tout ce qu'elles ont en commun avec le nom, évidemment. Avec ses 4,34 m de long, 1,79 m de large et 1,49 m de haut, la Bravo a grandi au point d'être l'une des plus grandes du segment. Du coup, le coffre est lui aussi l'un des plus grands de la catégorie avec 400 litres de volume utile. Une fois les banquettes rabattues, le volume passe même à 1175 litres. On retrouve cette même générosité dans l'habitacle, très spacieux. Les sièges sont accueillants, mais les différentes teintes de sellerie proposées nous ont paru un peu tristes. Ça manque un peu de couleur. Heureusement, la présentation est dynamique et l'ambiance très lumineuse. La qualité est en nette progression avec notamment un plastique moussé imitation carbone du plus bel effet. Sur notre version Émotion, nous disposions 2 séries de l'autoradio CD, du volant gainé de cuir avec commande de l'autoradio et des rétroviseurs et vitres avant électriques. Les compteurs bien agencés sont agréables et lisibles, ils font là encore penser à une Alfa Romeo dans leur présentation. La console centrale est habillée d'un joli plastique noir laqué. L'ensemble aurait presque été parfait si les plastiques des portes n'avaient pas été de qualité inférieure, tant pour les yeux qu'au toucher. Au final, cette Bravo est donc très homogène, à l'aise partout mais sans véritablement exceller nulle part, une bonne voiture au tempérament latin très affirmé qui pourra sans doute compter sur son fort pouvoir de séduction pour faire la différence face à des concurrentes plus fades. Proposée à 20 250 € en finition Émotion, la version diesel multijet de 120 chevaux est sans aucun doute le meilleur compromis de la gamme. Une gamme qui commence à 16 400 € en motorisation essence 1,4 litre de 90 chevaux et à partir de 18 550 € pour la première version diesel. Work it, baby.